A na wu, a na wu, jahannaba lemmu ŋunuwa. I ti hara ŋa na hure ŋurundi ya xanjinda wurunu a pan. Ko hure ŋa wurunu hangendi moxo be. A na ken cuwa ya xanji. La ilaha illallah. Laxara kotan kota ɲan de. Xa muminunun kamma, muminunun kamma ne ɲani, xa kafirunun kamma ghayru yasir. Alal kafirina ghayru yasir. Naam, ken ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala a riniya, Allah nari, komon na sigi, na sigi, na sigi, adamarenmun payi, jinnanun payi, malekanun payi, Allah wa su kamma. A su wa lini frein. Allah subhanahu wa ta'ala da ken ɲa ko, Suratu Naba'i. Yawma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Dhalika al-yawmul haqq. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna anzarnakum adhaban qariba. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba. La ilaha illallah. Ken ɲa na kota ɲa ni adamarenmen ŋa. A ni teyen payi, a ga ra golle be golli, ken ɲa na no ŋa ni. A na nogen banŋen payi, a ga ra golle be golli, ken ɲa na no ŋa ni. A ni kane hayi, a na ɲi yinben ŋa golbe ni kane. Allah faren ti wa ho to ganda kentu. Gancen ŋa o nta saxo baro ɲimenu kamma feren. O bakka katta gundu ɲa wara gana Allah baki. Harando ya xarin kibare yimeranta ɲana feren, feren, feren. Ken ɲa ni, Allah faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ti sere su ga di, an do an Allah digamunu a laxara kotan ŋa, sir kiɲandindana suntano ŋa ni. An do Allah yimen digamunu kiɲandindana ntano ŋa ni. La ilaha illallah. Ken ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala, annabi ɲimmun nari, awa, kuro kanjonden nan ɲa kiten nan kuti. I na daga katta Adamu. I na ti Adamu,